Sampun ranjing. Maring wana. Inggih. Nénten ja sué, makadi lampah Ida Sang Prabu Janamejaya, sané mangkin sampun raris Ida rauh ring sajeroning wana. Ida ngaksi genah asri. Irika ngraris Ida ngantenang utawi nyingakin inggihan genah irika ring sajeroning wana sané dahating asri, dahating becik punika. Wasraman Resi. Sruta srawa. Inggihan genahé punika wantah ja pinaka genah utawi pasraman Ida, paragayan Resi Sruta Srawa. Sareng Resi Nyanggra ari. Risampun raris kakantenang makadi linggih Ida Sang Prabu Janamejaya, wénten irika ring pasraman Idané, nandaksara sané mangkin manyenggrama makadi Ida Sang Resi. Inggih Ratu. Prabu luwih. Singgih, pidaging nawegang sikian titiang. Pamekasné mantuk ring linggih Ratu Sang Nata sané dahat ing luih mautama linggih Ratu. Dados tembé. Ratu rawuh. Yén kadi Sané rasa-rasa ngipi titiang nénten polih, rahina mangkin jeg nembé titiang karauhan Iratu Sang Paragayan Agung. Bawan Ratu panggih titiang. Sakéwanten ritatkala titiang ngamanggihin makadi sapangrauh Ratu, dados kadi asapuniki swabawané tan becik yén panggihin titiang. Kadi nandang sedih kingking. Lugra, lugra titiang Ratu. Yén nénten iwang antuk titiang ngamanahin, menawi té dahat sedih, dahating sungkawa inggihan pakayunan Ratu rauhé kasekadi mangkin. Nah. Ledang Ratu maosang ring déwék titiang. Yén pinih dados titiang lungsur, ledangang Ratu, nikayang baosang ring sikian titiang, napi punika sané mawinan Palungguh Ratu sedih sakadi mangkin. Nah. Sang Prabu raris mangucap. Risampun ipuput, kadi asapunika kengin atur Sang Maharsi, né mangkin raris kacawis tan olih Ida Sang Prabu. Yukti kadi baos Resi. Inggih. Makadi napi sané sampun kabaosang antuk Sang Maraga Resi, nénten pisan punika wénten iwang, sami punika patut sané katurang. Titiang sedeng Ritepengan sané mangkin titiang puniki wantah sedeng nandang duhkita, nénten sida rasa-rasayang titiang puniki. Nanang dukitan titiangé Sang Nata Resi. Antuk titiang keni. Pastu. Napi té mawinan titiang madué pakayunan sané nénten becik? Sedih tan kadi-kadi duaning titiang puniki wantah keni pastu pamekasnyané. Kapastu Déwi Sarama. Mungguing sané mastu déwék titiang puniki boya ja wénten sios tuah Diah Sarama. Daweg mami sedeng nangun yadnya. Ageng. Mungguing pamastuné punika wantah ja mamargi nakawaning raris titiang wéntenang yadnya sané ageng, sané luih mautama.